Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka sekali lagi kita dapat bertemu pada kali ini, yang mana dalam siri-siri ini seperti siri-siri yang sebelumnya kita membincangkan tentang keadaan kita di atas muka bumi ini. Kita membincangkan tentang peranan kita sebagai hamba di atas muka bumi ini, dan asal usul kita datang ke bumi dan kemanakah kita akan kembali. Ya, itulah kita bincangkan dalam siri-siri kuliah yang kita udarakan kepada anda semua di sana, insya-Allah. Moga-moga dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan rahmat dan kasih sayangnya, dapatlah saya untuk membawa sedikit tazkirah kepada tuan-tuan dan puan-puan di sana. Moga-moga kita sama-sama dapat manfaat di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, yang sebenarnya kita ini adalah manusia ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Umum kita semua tahu bahwa kita adalah makhluk manusia yang Allah jadikan. Tapi tuan-tuan tahu ke bahwa kita ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini bukanlah semata-mata kerana Allah jadikan begitu saja, tetapi kita ada dua peranan. Peranan kita yang pertama ialah seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku, kata Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah berfirman lagi dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku jadikan kamu adalah sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Jadi tuan-tuan, peranan kita di atas muka bumi ini adalah dua. Yang pertama sebagai hamba Allah yang beramal dan berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Yang kedua adalah sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini, yang memainkan peranan khalifah memimpin dunia ini. Memimpin dunia ini supaya dunia ini jadi aman damai, makmur, dan dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini akhirnya nanti akan juga kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali dengan bagaimana? Kembali yaitu dengan matinya manusia itu. Ini seperti mana ayat Al-Quran yang selalu kita dengar dan selalu kita baca, yaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kullun nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Setiap makhluk yang bernyawa itu pasti akan menemui kematiannya, sama ada suka atau tidak, sama ada mahu atau tidak,
semada ingat atau tidak ingat, kita satu masa nanti Allah akan tetapkan tarik kita akan menemui kematian. Kita sebagai manusia satu masa nanti akan menemui kematian, yakni ajal kita akan sampai. Ajal kita ini tidak akan lambat walaupun sesaat, tidak akan cepat walaupun sesaat, sampai waktu dan ketikanya kita akan mati. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, persoalannya ialah apakah persediaan kita sudah cukup? Ataupun apakah kita sudah bersedia untuk meninggalkan dunia ini? Ataupun apakah amal kita sudah cukup untuk menjadi benteng kita di alam barzah nanti, di alam kubur nanti? Tuan-tuan, masing-masing boleh jawab masing-masing. Jadi sebelum kita menemui ajal kita, sebelum kita menemui ketika waktunya sampai malaikatul maut mencabut nyawa kita, maka persediaan itu penting. Persediaan itu penting. Apa dia? Kita kena sentiasa memikirkan mati kita. Kita kena sentiasa memikirkan ajal maut kita. Kerana kata Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya kata Rasulullah, orang yang paling cerdik itu, orang yang paling cerdik itu ialah orang yang banyak mengingati mati ataupun berpikir pasal persiapan untuk mati. Berpikir apakah bekal-bekal yang akan dibawa ketika mati. Apakah selamat nanti ketika mati? Apakah kita benar-benar jadi orang-orang yang beriman, orang-orang yang soleh, orang yang dapat mengucap 2 kalimat syahadah ketika kita menemui ajal kita? Tuan-tuan yang dikasih sekalian, pertarungan manusia ketika ajal maut ini amatlah menakutkan. Kenapa? Karena ketika manusia itu tengah nazak, hampir akan mati meninggalkan dunia ini, dalam kitab, dalam hadis, bahawa Allah telah takdirkan, telah termaktub dalam kitab bahawa manusia itu akan digoda oleh iblis. Manusia itu akan digoda oleh iblis ketika menjelang ajalnya. Ditulis dalam hadis dan dalam kitab-kitab bahawa syaitan akan datang ketika manusia itu bertarung hampir sangat untuk dicabut nyawanya oleh malaikatul maut, maka datanglah syaitan menyerupa seperti ibu yang telah meninggal dunia. Kata syaitan, wahai anakku, aku ni adalah ibumu. Aku ibumu, wahai anakku. Aku telah pergi dahulu darimu. Aku telah meninggal dahulu dari engkau, wahai anakku. Susu ibu inilah yang membesarkan engkau, wahai anakku. Engkau dahaga, engkau haus. Ketika itu, tuan-tuan, manusia yang tengah nazak bertarung dengan maut itu akan terasa dahaga yang sangat dahaga, akan terasa haus sangat, hingga akan dikatakan oleh para ulama, andai kata diminumkan kepada seorang yang menjelang mati, ingin dekat-dekat dengan mati itu, air laut 7 lautan ini pun tidak akan dapat menghilangkan dahaganya. Walaupun air lautan yang ada di atas muka bumi ini diminumkan seluruhnya kepada orang yang
nazak itu tidak akan dapat menghilangkan sedikit pun dahaganya. Terlalu haus, terlalu dahaga di saat-saat menjelang sakaratul maut. Sebab itu disunatkan kita, disunatkan kepada orang yang menziarahi orang yang sakit, orang yang menziarahi orang yang hampir maut itu, yang nazak itu disunatkan memasukkan sedikit air ke mulutnya, walaupun setitik air. Karena manusia ketika itu dalam sangat dahaga, dalam sangat haus, maka ketika itulah ibunya yang telah pergi meninggalkannya dahulu daripadanya akan datang. Yang mana ibu itu bukanlah sebenarnya ibunya, tetapi itulah adalah iblis dan syaitan yang menyerupa, yang ingin menyesatkan anak Adam, yang ingin menyesatkan manusia muslim yang beriman supaya sama-sama mati kufur kepadanya. Apa kata syaitan? Wahai syaitan yang menyerupa sebagai ibunya ini, dia kata, wahai anakku, dahaga, haus, maka orang itu akan berkata, ya dahaga, haus, maka nak minum air. Ketika itu ibunya membawa air yang sejuk dengan nampak bentuk yang sejuk dan lazat air itu. Maka ketika itu dia katakan, kalau engkau nak minum air ini wahai anakku, maka katakanlah bahawa agama Islam tidak benar. Katakanlah bahawa agama Islam bukanlah agama benar, Nabi itu bukanlah Nabi benar. Maka ketika itu kalau kita mengatakan ya, ataupun orang yang hampir nazak itu mengatakan ya, maka ketika itu kufurlah ia. Dan sampai masanya dicabut oleh malaikat Israel, nyawanya dicabut ketika itu, maka mati dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Waliyazubillahi min zalik. Masya Allah wa astaghfirullahaladzim. Inilah yang kita takut, tuan-tuan, dan inilah yang kita gelisah. Sebab itu kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya diselamatkan daripada godaan syaitan yang terkutuk ini. Di akhir menjelang ajal kita nanti, semua akan menerima ujian yang sama. Dan kita berdoa kepada Allah sungguh-sungguh, meminta kepada Allah sungguh-sungguh. Diceritakan juga ada berlaku di zaman seorang wali Allah namanya Ibrahim bin Adham. Ada orang meminta kepada, merayu ataupun meminta pertolongan pada Ibrahim bin Adham supaya doa-doa mereka ini Allah kabulkan. Mereka berkata, wahai Tuhan, kami telah berdoa kepada Allah, kami telah beribadah kepada Allah siang dan malam, kami telah memohon kepada Allah, tapi sampai hari ini doa kami Allah tak kabulkan. Sampai hari ini permintaan kami Allah tak kabulkan. Maka berkatalah Ibrahim bin Adham. Apa kata Ibrahim bin Adham? Katanya, memang kamu telah memohon doa kepada Allah, kamu telah meminta kepada Allah, tetapi ada sebab, ada 10 hal yang menyebabkan doa kamu Allah Subhanahu wa ta'ala belum terima lagi. Ada 10 perkara. Ataupun ada 10 hal. Yang pertama, kata Ibrahim bin Adham, seorang wali Allah yang besar, katanya, yang pertama, kamu mengetahui Allah tetapi kamu tidak mahu menunaikan hak-haknya. Yang kedua, kamu membaca Al-Quran tetapi tidak mengamalkannya. Yang ketiga, kamu mengatakan memusuhi syaitan, tetapi ternyata kamu jadikan dia teman. Yang keempat, kamu menyatakan cinta kepada Rasulullah, tetapi kamu tinggalkan jejaknya. Saya ulang lagi yang keempat. Yang keempat, kata wali Allah Ibrahim Adham, kamu menyatakan cinta kepada Rasulullah, tetapi kamu tinggalkan jejaknya. Yang kelima, kamu menyatakan senang, suka masuk surga, tetapi kamu tidak beramal untuknya. Yang keenam, kamu mengatakan takut neraka, tetapi kamu tidak berhenti dari berbuat dosa. Yang ketujuh,
kamu mengatakan bahwa mati mesti terjadi, pasti terjadi, tetapi kamu tidak mempersiapkan diri untuknya. Yang ke-8, kamu sibuk melihat kekurangan orang lain, tetapi kamu biarkan aibmu sendiri. Yang ke-9, kamu memakan rezeki Allah, tetapi kamu tidak mahu bersyukur. Yang ke-10, kamu menguburkan mayat-mayat saudara kamu, tetapi kamu tidak mahu menjadikannya sebagai pelajaran. Maka bagi orang yang sadar bahwa maut menjadi tempat perjuangannya, tanah tempat tidurnya, ulat-ulat sebagai temannya, malaikat Munkar dan Nakir menjadi penanyanya yang menyoalnya, amalnya sebagai tempat duduknya, kubur sebagai kediamannya, alam barzah sebagai penginapannya, kiamat menjadi hari yang dijanjikannya, dan syurga atau neraka sebagai tempat persinggahannya, niscaya ia tidak akan lengah, niscaya ia tidak akan lengah atau melupakan mati dalam segala hal, kejadian atau sesudahnya. Dan niscaya akan dengan sungguh-sungguh mempersiapkan dirinya menerima kematian dan selalu berpikir tentangnya. Ia akan menyiapkan dirinya dan menggolongkan dirinya ke dalam golongan orang-orang yang telah mati lebih dahulu, mahu memperhatikan penghuni-penghuni kubur, dan mahu ingat bahwa kalau di hari ini ia tinggal dalam rumah atau istana, tetapi esok akan tinggal di dalam tanah, di dalam kubur yang gelap gelita, yang ditemani oleh cacing-cacing binatang.